Bok, ovo je naš drugi video i danas ćemo se igrati jedne igrice. Izmjenično ćemo govoriti riječi i ne smiju se ponavljati i ne smijete predugo 2 sekunde najduže. 2 sekunde najduže da rečete drugu riječ. U suprotnom lijepimo selotep jedan na drugog. To jest, ako ona spuši, a spušit će, lijepim selotep na nju. Možeš ti? I dok ne potrošimo, tu ima nekih 30-ak pripremljenih selotepa i dok to ne potrošimo, igramo. A da nas predstaviš? Ja sam Božica, ovo je Matijas. Malo blesao, ali nema veze. Blesav koju. Možemo krenuti. Ajde, dame imaju prednost, pa prva reci. Stol. Lampa. Stolica. Kutija. Monitor. Zvučnik. Tipkovnica. Roleta. Miš. Šteker. Boca. Pošta. Čaša. Trosed. Šalica. Selotep. Kako ono kaže, ja ću spušiti. Ovo ti baš ne drži. Ne drži ovo baš. Loše. Ajde. USB. Kućite. Volan. Roleta. Auto. Rekao sam! Do. Sva sreća pa je vlažno. Malo ti je... Možeš. Televizor. Zid. DVD. Motor. Video. Bicikl. Auto. Rekao sam. Kada. Kupaonica. Vrata. Soba. Krevet. Štok. Kolica. Stol. Bilo. Joj. Ne valja. A brada mi je, neće još mući. Zato se nisi obrio. Da. Ko je ja? Naljepnica. Cijev. Cigareta. Pepeljara. Naočale. Paljač. Tekućina. To je širok pojam. Tekućina. Oprosti, čekala si. Pravila su jasna. To ja njemu sam malo pušten da se on poveseli. Aha. Da. Rol. Peć. Rol ili peć? Peć. Dobro. Sijalica. Roštilj. Luster. Bilo. Mogu ja sama. Ne moraš. Ormar. Deka. Jastuk. Jastučnica. Ne gledaj oko. Aha, jastučnica. Evo, imamo problema mali. Jastučnica. Ne možeš tak. Čekaj, sam ću si potvrditi ovo da... Nož. Vilica. Daska. Žlica. Šarafciger. Kombinirke. Štok. Cvikcange. Rekao sam štok. Mislim na piće štok. Mislim na piće štok. Nema. Dvosmjer.
Oko ćeš mi zakeljiti. Stubište. Stepenice. Dizalo. Čekaj. Pauza. Aha, sad. U oko me pika. Dobro. Cigareta. Bilo. Da, tak sam spušao. Opet ti na tom mjestu, a tu mi brada. Joj, da, popravak. Jebi ga. Ne se. Majica. Hlače. Zubar. Stomatolog. Brusilica. Dizalica. Mjenjač. Motor. Poklopac. Kamion. Avion. Helikopter. Sunce. Mjesec. Tableta. Piksa. Tipkovnica. Tanjur. Tipkovnica je bila. Opet tu sam ljepla. Aj? Nosnica. Oval. Ko? Oval. Novčanik. Ražanj. Novci. Daljinski. Pepeljara. Bilo. Kad? Ja sam rekla. Ovo je već varen, ja. Nema gledanja okolo. Igračka. Tepih. Laminat. Parket. Strop. Pločice. Zidovi. Alarm. Mobitel. Sat. Kazaljka. Kartica. Bankomat. Novčanik. Ja sam rekao. Vara. Krema. Čekaj, ne možeš mi tak sam. Je, sad. Nisam se stigao pripremiti. Ruter. Aha, i ja sam isto dobio. Tebi se ništa druži. Pinceta. Evo ti ga sad na... Do. On se namjerno nije obrio. Sabotira me. Neće. Ražnić. Šrafciger. Rekla si. Jesam sad ja? Da. Grickalica. Dizalica. Škarice. Dizalica je bila. Joj! Kad moraš. Parfem. I last one. Ne obrvu. I kao što se može vidjeti, varanjem se uvijek dobije. Rađe ću ja varat, nek izgledat ovak. Ja, baš je dobro ovak, evo, prvo mi je savršena. Da, ja ću tebe ovak svaki dan zalijepit, kad idemo na kavu. Ništa ekipa, nadam se da vam se svidjela igrica. Isprobajte ju. Znam da se mi nismo svidjeli zbog ovog selitepa. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Pa pa!